Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao. Ako nana, uray agtudo iti balitok, no ti tao ket sadot, saan tulatta amakapidot. Tampok dito'y drama tayo. Kastalatibyan! Baldo! Ay, no! Hay! Ang ilad kamutlat taditan! Ikan, nakapakigtot ka mat. Agin ina na ti tao, lumanaaw ka dita. Itay pa lang ibabaon ka! Agin inanaak pa'y mga road. Awan ti karbangam nga aginana, taawan apulos inararamid mo. Inkakalyan jay kanal, tano agtudo, saan tayo amalayos? Malayos ng ibagbagam. Nagmayat ti panawan. Katno pa nagtutudon? Anya. Nagtutudo ka dyan. Awan to pa'y tudo na, ne, mano alawasan. Kat, kaano akalyam jay kanal? Inton agtudo? Ay no, Baldo, malayos tayon tumanan no kastamlaan. Salaki! Ay, salaki! Ne, pare Baldo, Oh. si kamot gayam day tataulan day ti aso me. Naray, ni kumparik nga eh. Napan mat ijay ili. Ijay munisipyo. Kasta. Kahit, anyang iti inaramid na ijay. Mapan kano agpalista Ada kano ket kwarta a maawat dagiti pada na tricycle driver. Anya, ada. Wen, agpaspasada kan samot pare. Ingka mo agpalistan Kuha mare. Nabayagan na, nakajunk na ita tricycle ko. Jakmat maipatpatarimaan na nata. Masadutak no ko. Ay, sayang aday jay. 5,000 kano ka jay itadda a kwarta. Kahit, anya nga oras nga sumangpat ni kumparig. Nag-shot kami ko ma. Agmalmalom aday jay pare. Kat no nagatidog kano ti pila. Ay, dahi tatirigat na. Sapay nagpudot ti panawan. Makipila ka iti nakatid dog. Ay, nusaklaan, masadutak. Unay lakit din ay. Nagtubon ti ruot dito aglawlaw ti tricycle ni Baldo. Di namot lang amin ipatarimaanan. Baldo! Baldo! Ne, apay aya. Lao ka man ng alaaw. Ikala mabain ka dagiti kaaruba. Apay, anya ti planom aya. Dito'y tricycle mo. Adda aya planok. Aglat-latin, tamatuduan kan mainitan dito'y. Kunak man no kunam nga ipatarimaan mo. Agkit kita akpay mo tayo iti mang tariwaan. Idi pay lang nga imbagam nga ipatarimaan mo, ta ipasadam. Aguray kamat nga min, unay ka na ya. Stressan na launa yan. Di nakdiktaran, tamok teraramidag. Tay takot di kunakin ka. Agin lalaing ka man ako nakon. Oh, anya ngay lakay. Kaano yu ang maala di kwartayo? Urayan ni payata kay palpalistada tinagam me. Sigurado ka, ana ilista tinagan mo? Kano inaladan dagiti requirements. Aywan gayam. Imay itay ni kumparing Baldo. Birbirukan na ka. Apay ka now? Ay, awisan na ka kanong nga ginom. Ay, mailiw mang kanya kung dadya kumpare. Ay, awan ti agin inom. Na, apay ngay? Ay, kalyempay nga umuna di kanal di talikod kan sangwanan ti balay. Kasla ka maasino nga gibabaon. Ay, seryoso ak. Ingkakaryan inton bigat. Ay, awan ti adu arasaon. Napadasam metten tinalayos ti balay na. Apay, kayat mo manen ang mapadasan dayta. Ay, nagrigat agkali. Hanggang aginanak pa na. Imbis nga pasada ko madataw mo ito. Ay, paspas wait. Ay, Ay, ni pare Baldaw. Ay, aset gakman. ay. Oh, pare. Anya kararamidam aya. Agkalkali ak nga rot iti kanal. Anya? Agkalkali iti kanal.
Imal aldawan. Umay ka kitag sata. Ha? Adarak mo. Kat siyempre automatic data pre. Ano, umay ka. Di bagat ko. Na. Umay kang tagmerienda ka! Na, Sige pare, umuna ka nga agsat. Sumarunuak. sigurado nga umay ka. Wen, lepas sa klater aramida. Sumarunuak. Mauyong. Sakang babae. Apay, anya ti pagsarsaritaan nyo kan ni Pari Baldo? Awan, adaya. Ay, awan na gininom. Saan kami nga ginom? Darasam ti agmerienda. Ta, lupasam day ta ka na lakalkalyam. Malpas ko ayama day ta itag malam. Di ituloy mo to yung bigat. Basta, awan ti aginom-inom. Aging gaasaan amalpas day ta akanal. Ay, imbag pa'y ni Pari Lando. Takalkalyan nan jay kanalda. Ha? Oo. Apay kita nakidikasta? Idi pa'y lang nga ibabaon ka. Angam di nakmat ikaskaso. Aguray ka. Kunakmat ken ka sana ya. Nagado ti may tantantan at trabaho gapukan ka. Taon una amat nga minday ta panaginom mo ngam di ag trabaho. Oho! Kanday ta panagilad mo. Nagidak man laingan. Oh, kat, Mm. kalpasan na. Agluto ka kiti tamangan tayon. Na, dayta ti paglaingam. Timangan kan agilad. Ay no, awan pa'y apulos magapgapuanam. Imbag pa'y kada kayo, mare. Tanatarimaanan dayto'y kanalyo. Ay, pinilit ko anila kay ko akalyon na. Tay na, nagrigat ti malayos. Malagip ko ket ngarod idi napalabas atawan. Nalayos tayo gapo iti barado a kanal. Ay, sapay ko maatasanin na mapasamak dayta. Wen ngarod. Awan ngamin pag naanti danom idi, maray. Iso ngarod a pinilit ko nila kay ko akalyon na dayta kanal may. Da kayo ngay maray. Kaano mat atarimaanan nyo dayta kanal yo. Ay na, kat no inulit-ulit kon nga imbagakan nila kay ko. Angam dinak mo ti pangpangag. Ay, jak amukan ko na. Awan gayam. Di mo pa'y nadamag. Nga ada maawat dagiti tricycle driver a kwarta. Ada aya, maray. Ikawan. Napanin nagpalistaan nila kay ko. Ay, ni kumamot nga rod lakay ko. Angam, kasano nga, kat di namat ipaspasadan jay tricycle may. Sayang mo't anjay 5,000. Jak man amo kan nila kay ko, mare. Permi matanti kinasadot na. Ay no, day tala turog mo ti amam. Anay! Apay sumipat ka ngay! Nagmayat ti tuturugak ka! Ay, day tamat maturog ti amom. Imal aldawan. Nakalukluk maggan. Gapoy ti katuturog mo. Kahit, anya ko mga roteramidak. Nagado ti rumbang nga aramidam. Kita man ni Parilando. Makaawat ka no iti 5,000 a pisos. Nagkunamad? Ni Mrs. na. Oho, aday hamagkasta. Patsimman. Sika, awan pa'y nagapgapuanam Apolos. Jay kanal ako nak akalyam, aging gaita, di mo pa'y kinutkuti Apolos. Huston, sumanao ka. Huh? Makauman. Kasanumat ngamin, di ka mat-agunay. Awan ti mapasamak iti panagbiag tayo, no kastang kalaang baldo. Sumardeng kan asumanao kunakmat. Danggam da ito'y Jay pagsasao ako nana. Oray agtodo iti balitok, no ti tao kat sadot, saan tulat ta ang makapidot. Paray! Po? Nagsapa ka na mapanagpasada? Uy na pare. Taitangal daw ang maawat medyo kwarta. Anya? Kwarta? Uy, jay tulong ay nga itanda para ka dagiti tricycle driver. Apay, pudno day ta paray. San nga scam? Iskam nga. Ganun nagadu kami ang makaawat. Ay, nasayang Diyak ngamin namati idi inistoryan ni misis ko kanyak ka. Alaro.
Tani, makipila kami pa. Mare, si kamot kaya, Mare. Nay, dandan ni Demon samot tan mabagkat day tabasket mo. Ginulpim samot amin ang alako dito palengke. Saan mo't, Mare? Inggatang kun ajay naawat nila kay ko akwarta. Ay, imbag man. Adapay na batay, Mare. Pang-allowance dagiti ubing iti eskwilaan. Daytoy laang tinapakan kamatis tinagatang ko, Mare. Tawan mo tan maigatang. Ha? Ay, ne. Aglinong tamaritan eh. Agarbis matan. Ay, sus. Mangrugin samot tan ti panagtutudo. Nasaya at mata nakapalingkikan bakit? Itay pa yung urayan da ka kadagiti ubing. Ano yan, mumatan. Mapising kamen. Manjayam, anya mga itagita pinalingkim. Tinapa. Laan? Tinapalaan? Ay unay kan. Ay, Tinapala ka na yun na, ang pagkamatis naman. ay, agyaman ka taada tinapa. Na, tagkusilap pay. Wan amom ka di, Baldo. Naawatan ni Parilando, Jack Quartana. Okay, umapal ka manan. Day takit ti paglaingam, ti umapal iti sa bali a tao. No nagagat ka kuma, adda kumamot, maawat mo. Nagadutam mo. Ne. Apa yan? Pagkapon niya dito, danong agtadtad dito, tok-tok. Na. Ha? Kita oh, dita atep, asaan pa'y anatakupan. Unyag paiso. Ne. Ipigsa na mo ito, nagtudong. Ay sus, panagtutudon talaga. Awan mo't kunanda abagyo ijay news. Apay ang nagpigsa ti tudo. Dito yung arute ko nadaanap-nap. Tuloy-tuloy dito atudo na. Sana bali ata saan tayo na malayos. Malayos tayo pa lang, kinalik nga rudod ti kanal. Ay, oray saan kan nga agpasada lakay. Tadamot abasto tayo. Kaya ginana ka talaga ita, nagtutudo. Ay, nalutong da ita, dinigon naman ako. Ang reklaang basi, tani. Medyo nakulbot yung pinati ka manok. Nagmayatin ti agigop iti napudot adigong no kastoy apanawin ti panagtutudo ba kay? Ayun, alakay. Mayat tayo kat ti maturo. Nalami ti chimpa. Apaw, relax din pag may time ako nada. Ay na, naibos amin ang aplanggana kan timba. Tagtad mat amin apasat to'y balay. Oops. Ne. Uray dito tawag sa pripa yan. Apay, itala nga ammo. Gawin nabayag ngamin na sana nagtudtudo. Iso nga ro di ibagbagak. Idi saan pa'y nga agtudtudo. Tinarimaan mo kumanto'y balay. Sos, sumanao ka manan ako na. Mumlang nga ro doon nagtudtudo. Ne, Ay, sos! sumra ka tinanong mi dya kusina. Nagkapon na itangay at danom! Ay, sos! Ijarwar Sos, malayos na yun sa amang tapakat! Ay na, nakarkaroon sa nga idinapalabas sa tawan. Uwan niya, Rod! Ay, wan gayam! Di tricycle ko, Jirwar! Ay, kating kita na. Ang mga nunayano daw. Lakay, kasimot ni Pari Paldo amang pagpagal iji tricycle na amayanod. Ing katulungan Unay mga min nagpigsan ti agayos adanom iti ayandak. Ingkan Sige. Inaktulungan ti kumpare. Darasam ta na eh. Mayanod sana talaga ti tricycle na. Oops! Sige, tenggelam ti tricycle mo pare. Pag tinulungan ta. Pigsa na ito yung tanong pare! Esos, maisinan sa ti sidecar nan. Ay, sos! Aksisinya tangag pa ison! Tenggelam. Ay, sos! Ay! Kawanin pare! Narangrang kay dan! Kawanin Serbina na ito yung tricycle ko! Bay amlang arudan amayanod. Kawanin! Naiyano din nagititalik na pare! Kawanan bakit? Naiyano din yung tricycle ko. No kumatain patarimaan mo idi. Uwan nga, Rod.
Awan. Naiyano dan di tricycle ko kapoy ti layos. No kumanga minta kinalim jay kanal apag na anti danong, dinasaya at kuma. Kastala ti biyag abakit. Ay, saan ang mabalin akas talatan ti ibagam kanyak, Baldo? Ha? Jack kayat ang mapasamak ti kastoy. Nasken kuma nga agsalukag ka, angam saan mat? Bakit? Kalkalpas lang ti tudo. Kasta man ang ti ibagbagam. Iso ang masapul nga agplano ka ang naimbag para iti masakbayan tayo. Kanrumbang nga aggagat kan. Naimbag pa'y ni Pari Lando Ta nakapagsagana, sakbay ti bagyo. Wen tanagagat ni Parilandong. Kat isudan to pa'y tinangtad iti bagas kan sardinas akanan tayo. Ala bakit? Di ka agdanag. Tamang rugi ita. Agkagatakon. Ikarik da itaken ka. Bakit? Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Uray agtudo iti balitok no ti tao ket sadot. Saan tulatta ang makapidot? Tampok dito'y drama tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mo direksyon ni Teresa Calay. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Musika Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.